Azul, azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer srid-nneɣ, le direct, asawaḍ yelli, micro ouvert, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, akken ken-weɛdeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣef 9 ass-akini, akken ad neqqim kra n tegnatin anda, ma tebɣam, ad d-nawit isallen ɣef wayen i d-iḍerrun, u diɣenni ad d-nawi les témoignages, nekk ad d-awiɣ daki les témoignages ɣef wayen iḍerrun daki i Tizi Uzzu, i temdint n Tizi Uzzu. Kunwi anda ma tellam, ama di temdinin n Leqbayel neɣ i tmurt n Lezzayer, ama di tmura n berra, anda ma tebɣum tilim, imi ttawilat tura n taywant neɣ les nouveaux outils de communication i d-yennulfan, zemren, smeḥen-aɣ ad nexdem akka srid, anda nezmer ad nqeṣṣer, ad d-nawi, kul yiwen ad d-yawi awal-is, yesdukkel-aɣ-id YouTube, Kabylie News Télévision, une chaîne web i d-nekri, akked diɣenni l'émission Micro Ouvert. Donc, ad d-iniɣ kan di lmezwir ad d-nawi le bilan aneggaru i d-yeffɣen sɣur le ministère de la Santé neɣ taɣlift n tezmert n tmurt n Lezzayer, i d-yewwin donc le dernier bilan, baṭan-akini i yessexlaɛen ddunit, i iḍurren ddunit merra, timura merra ikcem-itent lehlak-akini, coronavirus, neɣ le Covid-19, anda yewwi aṭas n lerwaḥ, ladɣa di la Chine, yebda-d dinna, umbeɛd di l'Iran, diɣenni tenḍer s waṭas tmurt n l'Iran, akk diɣenni di tama n Ṭṭelyan, ussan-akini di Ṭṭelyan, tessaweḍ ɣer Fransa, u d Fransa tenḍer ciṭuḥ, akken diɣenni di l'Espagne, l'Espagne i yeqqaren ussan-akini ça ne va pas. Nekkni, le bilan, lḥemdullah, ur yuli ara s waṭas, xas yesxewwif, ur neẓri ara d acu-t uzekka, amek ara yili uzekka. Neẓra kan le bilan ar ass-akini ayen d-yeffɣen s wudem unṣib sɣur srabes n ddewla, mebla ccek, donc, taɣlift n tezmert i d-yeqqaren tura wwḍen officiellement 302 n yemdanen i yeṭṭef lehlak-akini, coronavirus, neɣ Covid-19. Ad s-nsemmi Covid-19, c'est plus simple. Donc, le Covid-19 akini yeṭṭef 302 n yemdanen. 150 gar-asen di tama n lwilaya n Blida. D acu kan, llan, rnan-d gar yiḍelli d wass-a, en 24 heures, rnan-d 38 yemdanen confirmés akkagi uḍnen. D acu kan, llan 24 duwan u ḥlan, ffɣen di sbiṭar. Donc, wakini nezmer ad t-id-nini akkagi, d acu kan, gar yiḍelli d wass-a, nnernan diɣenni sin yewwḍen leɛfu Rebbi, donc, i 19 ɛeddan ɣer 21, wid yewwḍen leɛfu Rebbi d yiwen urgaz n 42 iseggasen, tama n lwilaya n Tipaza, ma d wis sin d tameṭṭut, 58 iseggasen d leɛmer-is, tama n lwilaya n Qsenṭina. Voilà, di rebɛa mmuten akkit, yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-yerḥem Rebbi, u ad ten-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-nsen. Di 21 akkenni, tmanya wwḍen leɛfu Rebbi di lwilaya n Blida. Lwilaya n Blida i yenḍerren mliḥ par rapport ɣer imekwan nniḍen. D acu i yettxewwifen ahat di tmurt n Lezzayer, balak d ttawilat ur tesɛi ara ara tqabel une grande épidémie, akka am tin i d-yellan di Ṭṭelyan, akka i ḥesben yimdanen mi ara walin amek adawi yeṣɛeb di tmurt-nneɣ, imahat une grande épidémie neɣ une pandémie akka s-qqaren, imahat ur ttizmir ara ttawilat, ur thegga ara ttawilat, mačči d tusɛin ur tesɛi ara, ur thegga ara iman-is mliḥ tmurt-nneɣ bac ad tuxem akini. Donc, ad tqabel tamsalt-akini. Donc, d waki kan i nezmer ad d-nini, daki di lwilaya n Tizi Wezzu, llan 12 les cas confirmés, 12 les cas confirmés, d acu, llan 41 n yimdanen iwumi xedmen des analyses ffɣen-d négatif, niqal suspectés, llan 45 akka tura suspectin-ten neɣ cukten-ten, ḥazen-ten deg umekwan, en isolement, donc i ttɛicen. Llan-d sin lmuta, yiwen d tameṭṭut, 77 iseggasen di leɛmer-is, taddart n Mira, tɣiwant n Timizar n Sidi Menṣur. Ma d wis sin, d yiwen umɣar n 72 iseggasen di leɛmer-is, tama n Ɛin Zawiya. Yella yiwen umuḍin yekcem dewwant, yeḥla, xas akken i s-confirmé lehlak-agi deg-s, meɛna imi t-dewwan yeḥla, lḥemdullah. Ma d wid yemmuten, ad ten-iṛḥem Ṛebbi, ma d waki yeḥlan, lḥemdullah, ad isseḥlu Ṛebbi merra imuḍan akken ma llan. D waki i d lexbarat kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad d-nini kan di Ṭṭelyan, d ṣṣeḥ qqaren yemmut waya, yemmut waya, les chiffres ssexlaɛen, d ṣṣeḥ, nnan-ak gar 24 ssaɛa, wwḍen leɛfu Ṛebbi 800 lɛibad, meɛna diɣenni ḥlan 1302 n yemdanen en 24 heures. Donc, deg waki l'Italie, hein, u llan 8734 n yemdanen i yedwan i yeḥlan. Donc, ḥellun yemdanen, tagi d ṛṛeḥma Ṛebbi, lḥemdullah, ncallah ad tkemmel akkagi, voilà, d wakini i zemreɣ ad t-id-iniɣ akka, le bilan, umbeɛd, ma tebɣam ad d-nkemmel ɣef wayen nniḍen, ad d-nawi sya u sya d acu yellan nniḍen, voilà, ad lliɣ amikru ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac fkiɣ-awen-id ttṣawer di la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision, tṣebḥit akini, amek d akini di lwilaya n Tizi Wezzu, amek lḥala tuqem, ur d-ffiɣen ara aṭas lɣaci tura, ttḥadaren iman-nsen, c'est une bonne chose, donc ilaq ad tkemmel akkagi lḥala-yakini, ur ilaq ara ad tteffɣen yimdanen, ma qqimen axir, ama di tudrin, ama dakini di leḥwara n temdint, axir ur tteffɣen ara bac akkenni ur ttaḍnen ara, ur ten-id-itteṭṭeɛ ara lebla-yakini yettilin, yetteṭṭɛen deg uzal, yetteṭṭɛen di kul mkan. Donc, ilaq ad ḥadren iman-nsen yimdanen, ur ttuxamen ara, ur ffiɣen ara berra, ur ten-yettaɣ wara. Ncallah, d ayen nettmenni akk yimdanen, anda ma bɣun ilin. D acu nniḍen nniɣ-awen-id, ass-akini nwala-d tamdint n Tizi Wezzu, pratiquement ɣelqen akk les commerçants, llan kra, quelques activités n lmakla, ama d wid yeznuzuyen lxeḍra akked lfakya, ama d wid d igezzaren neɣ les boucheries, d wid yeznuzuyen, d wiki i d-nufa lketṛa deg-sen llin dakini di temdint n Tizi Wezzu. Donc, il y a une prudence, transport ulac, ixuṣ, ulac transport pratiquement, wi izemren ad ilḥu kan s tkeṛṛust-is d lɛali, ma ulac, ulac. D ayi d-nwala daki di temdint n Tizi Wezzu, ad sawaḍ ɣur-wen ma yella wi bɣan ad d-yawi awal ɣef temsalt-akini anda nniḍen, tzemrem ad d-tessiwlem, donc tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88. Nefteḥ le Viber tura, zgelli walaɣ Mexluf, waqila yessi ad d-yessiwel, taggara ur nezmir ara lweqt i nlansi le direct, on peut pas ad as-id-nsemḥes. Donc tura ma yebɣa ad d-yessiwel, asawaḍ ɣur-wen. D waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ad d-iniɣ kan imdanen ur ilaq ara ad tqellqen, ilaq ad ṣebren, ilaq le confinement akini, ilaq ad uqmen, ad kemmlen. Balak ad smektiɣ, mazal ad d-hedreɣ, wa ad d-ɛiwdeɣ, surtout dagi i temdint n Tizi Wezzu, wid yebɣan, llant ttawilat i d-snulfan kra, il y a une mobilisation sya u sya. Bɣiɣ ad d-smektiɣ les deux sites-nni i fi d-hedreɣ iḍelli, yiwet la page Facebook iwumi qqaren Ṭbibkum, Ṭbibkum, la page Facebook takini, facebook.com/ṭbibkum, anda ad tafem numruwat n yimejjayen, tzemrem ad tessiwlem, wa ad awen-id-ǧawben ṭṭebbat akini ɣef lḥala-nwen, bla ma tceqqam iman-nwen ad truḥem ar sbiṭar, neɣ ad truḥem ad teẓrem ṭṭbib di lkabini ma llan. Ma fetḥen les cabinets, xas neẓra belli ussan-agi l'activité elle est au ralenti, donc voilà. Diɣenni yella le site toutdunet.fr, toutdunet.fr, wakini tzemrem ad tkumandim lmakla, ad awen-tt-id-awin s axxam, bla ma teffɣem, bla ma triskim ad truḥem ad d-tuqmem, ad awen-id-awin lmakla, ama d axxam, ayen ara tṭelbem, ama d lmakla, l'alimentation générale, ama d ayen nniḍen, tzemrem ad tkumandim, ad awen-t-id-awin, ayen tebɣam, ad awen-t-id-awin s la plateforme-agi, toutdunet.fr, d ayen lɛali ara tafem. Ad d-iniɣ kan, peut-être, ɣef le football, parce que à l'origine nxeddem l'émission akini ɣef la JSK bac ad tt-nɛiwen. Ad d-nini kan belli ayen yeɛnan le football yetteddu-d akka kra n wussan, ad d-uxem, amek i s-qqaren, ad yili unejmuɛ, le bureau exécutif, la FAF, d netta ara d-yinin amek ara d-yeḍru wayakini. Ma yella ad kemmlen, neɣ amek, est-ce que ad ikemmel championnat, neɣ ad yili c'est un championnat à blanc, saison blanche. Donc wakini ad tt-nejmeɛ la FAF akka kra n wussan, dinna ara d-ibin wayakini, ad tt-nejmeɛ le 31 akini akya, le 31 mars, akken t-id-yenna uselway-ines, Mass Xayreddin Zetchi. Donc d waki kan i nezmer ad t-id-nini pour le moment. Pour le reste, imyurar merra rzan ar yixxamen-nsen. Normalement fkan-asen un programme d'entretien physique-nsen, bac ma yella qqlen-d ad d-heggin iman-nsen i tuɣalin. Wakini mbeɛd ad d-ibin amek ara d-yili lḥal. Sya le 31 akini ad d-ibin mahat kra n wawal sɣur la FAF, d nettat ara d-idisidin, mebla ccek ma ad tkemmel la saison akini neɣ xaṭi. Aṭas n wid i d-yennan ilaq ad tkemmel, ilaq ad tkemmel, axaṭer, surfet-iyi kan, ttwaliɣ dagi yiwen lexbar. Voilà. Donc surfet-iyi. Nniɣ-awen llan wid d-yennan ilaq ad tkemmel, parce qu'il y a une question de contrat les joueurs, llan wid ara ifakken la saison, wa ad yettwaserreḥ ad iruḥ, wa ad t-recrutin, wa ad t-uqmen. Nnan-ak yenna-t-id surtout Ayt Ṭaher di yiwet l'émission i s-nesla, yewwi-d ɣef l'idée-akini n la saison blanche, yenna-yak axir ur d-tili ara, ilaq ad kemmlen, s'il faut ad leɛben le dernier match mois de septembre, ilaq ad ten-leɛben, parce qu'il y a les joueurs, ils sont liés par des contrats, les entraîneurs, ils sont liés par des contrats, aṭas n leḥwayeǧ qui vont impliquer. Nettmenni kan la pandémie-akini, neɣ l'épidémie nekkni ɣur-neɣ dakini, n waṭṭan-akini, nettmenni ad teḥbes s lɛejlan. D waki i zemreɣ kan ad awen-t-id-iniɣ akka dans l'immédiat, asawaḍ ɣur-wen tura ma tebɣam ad d-tawim awal, mulac nekkini ad ḥebseɣ timacinin. Hedreɣ 26 dqayeq, neɣ ma xaṭi, rbeɛ n ssaɛa, xaṭer nxeddem-d en retard cwiya l'émission-nneɣ, mais maɛlic, donc, asawaḍ ɣur-wen, wid i d-ikecmen di Top Chat dakini, voilà, walaɣ akkit kecmen-d, Sara, Nadia, Habu, Naṣer Berkan, Rabaḥ, Mazari, Muḥemmed Ṭamud, lɛeslama-k a Muḥemmed, lɛeslama-nwen merra, Belɛid Busaɛd, voilà, donc, ad wen-iniɣ kan, asawaḍ ɣur-wen, ma yella tebɣam ad d-tessiwlem, mulac ad nɣelq timacinin. Un, deux, un, deux, trois. Aywa. Ih, akka. Tadwilt-nneɣ tewweḍ-d ar taggara-ines. Da i zemreɣ kan ad t-id-iniɣ nekkini, tadwilt tewweḍ-d ar taggara-ines. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ma yella kra, qqimet connectés ɣer Kabylie News, ma yella kra d ajdid, d amaynut, ad t-id-nawi, ad t-nexdem en direct, sya l'OBS, yiwen logiciel OBS, ncallah ar zdat, il va nous être utile, bac tadwilt-nneɣ ad tt-nexdem akken iwata. D acu nniḍen i s ara d-nfak imahat, mazal imahat ad d-nuɣal, balak les prochains jours, ad d-nesmekti kra imyuraren n la JSK, bac ur ttezzi ara kan i coronavirus. Azekka, ad wen-d-xeyreɣ un joueur, i f ara d-nawi awal, ma tebɣam ad d-tawim les témoignages, les anciens joueurs, bien sûr, ad nehder fell-asen yiwen yiwen, c'est l'occasion, ussan-akini. Donc, azekka, ad wen-id-annonsiɣ anwa joueur i f ara d-nawi, ad nqelleb la biographie-ines, ma nessaweḍ ad t-ntuci, ad s-nsiwel neɣ d lɛali, ma ulac imahat ad ɣ-d-yessiwel pendant l'émission, u diɣenni, kunwi, ma ayen tessnem fell-as ad t-id-tawim. Voilà. D waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.